Naitilau, gone mai Nadrau. Au musu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Ko na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakadeitaki na tabana ni draki mai Nadi ni na lesu tale mai na cava o Winston ena vuku ni gaunisala ka muria koto mai ena gauna oqo. Sega tiko ni vakamatatataki sara ena misini ka taurivaki tiko ena gauna oqo, ia na vanua sa toka kina kei na ivakatagedegede ena rawa me tara na noda vanua, me vaka ni sa sivita na wasawasa vakatoga. Kacivi na dauvola itukutuku ena kena gadrevi me vakamatatataki na itukutuku ni vakavakarau ena kena namaki o Winston ena noda wasawasa ena Vakarauwai. Sa laveti na vakatatabu ka biu koto ki na isoqosoqo vakapolitiki na National Federation Party. Vua na itukutuku e vakadeitaka o Mohammed Saneem, na Registrar, ni oti na kena vakau tale yani ki na nona valenivolavola na itukutuku vakailavo ka sa qai dikevi mai vua e dua e vakadeitaki ki na tabana ni Fiji Institute of Accountants. Sa ciqomi na itukutuku vakailavo oqo ka sa kena ibalebale ni sa okati tale vakaisoqosoqo vakapolitiki na NFP. Leqa e dua na tagane yabaki 21 ni oti e dua na veibuturaki ena igunugunu ni benisini na Mobil mai Nakasi ena bogi. Kila ka samataki ni a buturaki na cauravou oqo mai vei iratou e lewe va na tagane, ka dua vei iratou na lewe va oqo e cakacaka tiko ena Mobil service station mai Nakasi. E a dinau ilavo tu na tagane yabaki 21 oqo ki vei dua vei iratou na lewe va. Na cauravou yabaki 21 o Sitiveni Qali e sega ni cakacaka ka vakaitikotiko ena gaunisala na Chadwick. Cicivaki e valenibula, kalouca ni sa leqa. Ratou sa vesu na lewe va ka sa tomani tiko na veivaqaqai ni ovisa. Ki na qito, namaki me na levu na veisau ki na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua ena vuku ni sotasota ni Las Vegas kei na Vancouver Sevens. Ena kena laurai na keba ni timi mai Deuba, kunei koto kina eso na mata vovou. Dina mada ni so vei ira sa daramaka oti na sigileti vulavula ni Viti. Dua vei ira o Livai Ikanikoda. Namaki me na kacivaki tiko ena macawa ka tu mai na yacadra na cauravou digitaki. Mai cava e keri na ivakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.